Ada seorang syekh besar, seorang guru besar yang mendidik empat muridnya. Engka eppa anak gurunna, nasuroi muttama lalenna goa mala batu. Keempat murid diberikan karung, masuk di dalam goa, muttama lalenna goa. Pada saat keempat murid disuruh masuk ke dalam goa, murid yang pertama muncul di dalam hatinya, "Aga yala mala batu ko lalenna goa e? Nakko saliwenna goa e mega mato batu." Gangkanna iyaro karunna natappimi karungnge, de gaga nala. Kemudian yang kedua, menggunakan rasionalnya, "De, saya tetap akan mengambil batu, namo seddi mua batu wala, siapa tahu engka gunana." Yang ketiga, orang yang ketiga malai batu sitengnga, naseng taroni ya upagenne sitengnga karung, nasaba siapa tahu iyewe engka matu guna yang bisa dimanfaatkan di luar daripada goa ini. Orang yang keempat, napennoingi karunna, naseng de, agi-agi napparenta gurutta, agi-agi napparentang, maka kita harus melakukan hal itu. Gangkanna iyaro karunna nalae, napennoingi batu, siladde makkai massu pole goae. Icawa-cawaimmi kasi, saba magai penno karunna batu, sedangkan orang yang pertama degaga lise'na, timacawami bawang mitai orang yang keempat. Maka dari itu, setelah semuanya keluar dari goa, jamaah dimuliakan Allah, sampai di depan syekh, di depan guru, maka saat itu lise'na iyaro karunna nabukka maneng yolona gurunna, ternyata apa yang terjadi, lise'na iyaro karungnge ulaweng maneng, jamaah dimuliakan Allah. Orang yang pertama menyesal, magi na menyesal, nasaba degaga batu nala, maka de naseng we usesse aleku, mage de uliseriwi karukku batu. Nasaba iyaro engka lalenna atinna makkeda naseng, "Ah, aga yala mala batu na mega mato batu ko saliweng." Nah, itu. Yang kedua, menyesal. Kenapa menyesal? Nasaba siddi-siddi bawa batu nala bennengnge wissengngi makkeda ulaweng lise'na, terpaksa malaka mega. Kemudian orang yang ketiga juga menyesal, nasaba magai sitengnga karung bawa nala. Bennengnge wissengngi makkeda ulaweng, upennoingngi karukku nasaba yewe batuewe. Kemudian orang yang keempat juga menyesal, makkeda bennengnge wissengngi makkeda ulaweng, de naseddimi karung wala, lottika dua tellu karung. Maka dari itu, jamaah dimuliakan Allah, maknanya adalah kita hidup di dunia ini, semua nantinya akan kembali kepada Allah dengan penyesalan. Orang yang tidak memanfaatkan bulan Ramadan dengan baik, memperbanyak amal ibadah di bulan Ramadan, mereka akan datang di hadapan Allah dengan penuh penyesalan. Kenapa? Ini adalah kesempatan untuk mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah kesempatan untuk memperbanyak amal ibadah untuk kita jadikan bekal dalam kehidupan kita di akhirat nanti.